Lake kaso nang pachinilo. Basumi Namthe along ilitum pehu papan chupai no. Bangso aphi, bangso aphi Mohan. Ante itum chinghon nai, dak 18 nong Howraghat MLA, Honorable Dorsing Ronghang alang pale itum lama jubui na. Zindabad, zindabad. BJP pahai nang. Pahai nang, pahai nang. BJP pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Vande. Mataram. Vande. Mataram. Chaipo, nonton. Nanglitum APHLC lapen ke Congress pen che-osi puthot BJP along nangchepa-okdun, klem rapet dam rapet nang, Narendra Modi, Doctor Himanta Biswa Sarma lapen ilitum a-CM sir Tuliram Ronghang aphan puthot ansose ajakong pidun nang, lapen ke ansose ilitum Karbi Anglong sitame kachingthur amo van nang pu nanglitum jakong nangkepidun apot ning charongpiklo. Ilitum kadokave ta chinilo, non het jong Karbi Anglong abangke la-an akachingthur amo abangke ilitum jila longdet pen ke avepin nang. Kuti 2500 sose a-scheme si ilitum a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma dak nong-e nangsongkanglo. Lapen ke December achiklo kalite Karbi Youth Festival aphrang lo tangte kuti 2000 sose la nong-e kesomtang, ketangtang ahem an ingpuponpo pusi pangdakponlo. Lasi non ilitum jongsi emethang arong, emethang ahem, emethang ajila jongsi chingthur nangji pulo tangte atomon along si ilitum chingbedun nangji. Non abang ilitum langnang. Lapen itum dak Central Sumit Town Chairman, lapen Raja Ronghang Sangho, alangtum si bangso, lapen palbangso. Lapen itum pulang itum along board chairman lapen hai Sarsing Kathar Sangho, alangtum si bangso, lapen kepaljulang, saling kajuli itum, itum pulang. Bangso along, itum pulang dak phone Mondol along kamrun apot social media kulo nang ake hai Bhuyan Pi, ang kami photo session anung photo session ini kan kasih panglo. Lasi bangso aphi, bangso la, la, kepai tongka pan pesa tuni, tuni bangso amei, pangcheng balik ko. Pini dak Three Star so align lo, dak rong ni rong thom do. Dak alanglitum kedamtang MAC election ahut APHLC along lapen Congress pen don thom, lason do, pen dong dong APHLC alongsi do. Si alanglitum pini abangke alangtum mathalo ke APHLC atum sitame asontin alam kethan ponta, kethan ateng pen akam laso theklongle. Ajoine si pini alangtum APHLC aphan che-osi alangtum BJP keklem abang, BJP aphan che-o, aphan si alangtum pini ne aphan, pini ne alangtum don 32, so adon si dak pini nangmar si lo, si a-voters le angdam pulo tangte pharo ke sose a-voters dopo he, nangtum ta hisap don pen pakdi bile hisap kethame don 32 pulote ba ek derso a-voters pini itum dak along jong. Athe alanglitum pen nelitum thang kachipu, pai ning che-oi ave. Athe nelitum non kangbra kelim non, neli non, bada to klang rapet non, dak rong asor non, nelitum angbong pini kachipu meme, ning che-oi meme, laso alam ave. Kena na jiri ding mena me tum kem rapet, kam rapet, alangtum arong ason, laso line ason chingkime va, chingkime va, lapen thang monit aphan kehingki, ba monit aphan kapingkhat ta, monit aphan ason, isorsan ta ason ave. Ke ba phi tame, ju kedamtang ahut, penang isi hini nelitum ta chethan chimum tong thekthe, matsi kadang nelitum labangso APHLC atum kabang chethan sap ko chubai dichet. Ini pencarang tumang ta non nama gang tum, tum kera pen, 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 atum bang itum tengkon pamelo, CM sir ta pini batai, hini netum phone nanglo, mei do-et lo ma, duk lang ma, lasi mei do ko sa ri lagi lo si mei pangcheng ni, nelitum kam klem chenam kado nelitum isu pulo CM ta, alang aning arong piklo, non apor ahut, alangtum shot BJP along jakong, BJP along. আজি আমি এই তিনিখন চাৰিখন গাঁও, এই ছিষ্টাৰ লাইন বুলি আমি চবেই কওঁ। গতিকে ইয়াত যোৱা MAC ইলেকশ্যনতো আমালোকৰ লগত আছে, কিন্তু এইটো পলিং ষ্টেচনত আমি হাৰিছিলোঁ। কিন্তু আজি তেওঁলোকে সৰহ অংশ APHLC আৰু কংগ্ৰেছ কিছু কেইখন ঘৰ সৰ্বমুঠ